Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og við höldum okkur á menningarlegum slóðum en næsti viðmælandi minn var að gefa út sína aðra skáldsögu á árinu, Geri aðrir betur, en það er bókin Þremillinn, 32 sem er framhald af 31 sem kom út, eins og ég segi, fyrr á þessu ári. Stefán Þór Sæmundsson, vertu hjartalega velkominn í þáttinn og til hamingju með bækurnar. Já, þakka fyrir, Villi minn. Takk. Hvernig fer maður að þess að gefa út 2 skáldsögur á einu ári og það er ekki einu sinni búið árið? Já, sennilega er þetta bara galskap, eins og Danirnir myndi segja. En tengist líka kannski því að ég á þetta inni. Já. Ég er kannski 30 árum og seinni í þessum bransa, sko. En já, ég hefði kannski átt að gefa þetta út fyrir 30 árum. Ég var til dæmis að fá útgefna smásögu í Tímariti Máls og menningar sem kom út í dag. Já. Það er líka hefði ég átt að gera fyrir 30 árum. En það er aldrei of seint. Það er aldrei of seint, nei. Þannig að nú er ég bara orðið svona ung skáld og afkasta. Já. En staðreyndin með þessar bækur er að ég teiknaði upp alveg 3 bækur í upphafi. Já, þú vissir bara að þetta er trilógía. Já, þetta er bara 3 leikurinn, sko, sem tengist þessum árum 1980-2010. Mjög skemmtilegt tímabil og eftirminnilegt. En þó maður teikna eitthvað upp, þá getur það nú breyst. Já. Og ég á svolítið vandræði með 3. bindið sem er svona, ég er aðeins að vinna í, sko. Já, það er svona í smíðum. Já, því að, sko, til dæmis andvökur, þær breyta endi. Já. Og skyndilega, sko, horfði ég bara á býtu hvað er að gerast í þessu loka bindið. Átti þetta að fara svona? Já, einmitt. Og svo var ég alltaf að færa svolítið á milli, sko, binda. Og að þetta er svona svolítið laus beislað, ég fer fram og aftur tímabilið. Þetta er ekki bara línuleg frásögn. Nei. Og þetta er skáldsaga, en sko, hvernig myndir þú skilgreina þessar bækur? Það er samt eitthvað svona, það er húmor og eitthvað svona sjálfsæfisögulegt. Já, er það ekki? Má ekki segja það? Er ég að tala af mér? Já, bara spurning hvort þú vilt, sko, bókmenntalega svarið eða hreinskilna svarið. Já, bara hvort heldur sem þú ert í stuði fyrir. Já, ég bókmenntafræðin segir að þetta tapir maður eitthvað af eigin reynslu og svona umhverfi inn í sögurnar. Og það er alveg rétt, sko, ég hef upplifað margt af þessu sem kemur inn, sem ég kem inn á og það sem bækurnar fjalla Já. Þó ekki þennan ítalska hrotta sem gengur laust, hann er eiginlega tilbúinn. Hann er tilbúinn, já. Þó, hann á sig nú það eiga sig kannski flestir einhvers konar fyrirmyndir. Já. En aðallega er þó að vinna bara úr eigin reynslu og kalla þetta eiginlega skáldæfisögu með svona kannski pistla, gamansömmu ívafi, glæpasögu ívafi, ástarsögu ívafi, ástarsagan kemur svolítið inn í eintak 2 núna, sko. Já. Og að því að, sko, ég þekki auðvitað ekki, eins og til þess menntaskólann á Akureyri, ég þekki það að vera nemandi í vissri klíku sem ástundaði visst líferni. Já. Og yfirfæri það svolítið á sögumanninn. Já. Hann sér ekki alveg svona kannski það venjulega skólalíf. Nei. Þegar hann er í svolítið svona kannski brengluðum afkima eða svona, já, ákveðnu djamlífið, þar sem félagslífið á sér stað í Sjallanum á H100 og heimahúsum. Já. 5. föstudag, laugardag og sunnudag. Og ég er svolítið bundinn af því sem sögumaðurinn sér. Já. Og svo þarf svona að giska eða slúðra aðeins annað. Einmitt. Þannig það er margt sem kemur mér líka óvart af því að það er svona sögumaðurinn eða sögumennirnir leiða mig svona svolítið áfram. Já. Og líka lesendur sem suma hverja rekur í rogastans og segja bara ég man ekkert eftir þessu, þetta var ekkert svona í skólanum. Nei. En kannski er þetta í svona einhverjum afkimum. Já. Það hafi ekki allir sömu upplifun. Nei, einmitt og gaman fyrir fólk bæði sem fari í menntaskólanum á þessum árum eða bara á Akureyri og svona að heimsækja þetta tímabil aftur í gegnum bækurnar. Já, það er nefnilega, sko, svo merkilt á þessum 30 árum, þetta er náttúrulega allt leikur með orðum 30 og allt það, fólk 30
og stúdentaafmælin og allt slíkt, að á þessum árum hefur ekkert endilega margt breyst. Ég nota svolítið gamla pistla sem ég skrifaði þegar ég var blaðamaður á Degi, Já. undir dulnefninu Hallfreður Örgumleiðarsson. Nú, svo það upplýsist bara hér með. Já. Svo var ég líka Anna Ýr Já, og svo var ég líka ég sjálfur stundum. Og þegar ég er að svona endurspegla tíðarandann, þá vorum við að tala um sko miðbæjarskipulagið og hérna opna hérna síki og breyta miðbænum og menn er að tala um sko, þá voru allir að tala um álver á að leysa allan vanda. En síðan fór menn í listagilið og svona í smáiðnað og matvælinn og allt þetta sem síðan hefur komið í ljós. Og menn var að tala um líkamsrækt og það var klámið og þetta er svo margt sem er svipað og enn á döfinni. Já, mikið og gaman að sjá svona hvernig þetta poppar upp aftur. Já, hvað hefur breyst og hvað ekki. Já, hvað ekki einmitt, já, líka. Einmitt. Og hvernig tæknin hefur þá, já, ég er eiginlega ekki komin mikið í tæknina þó, ég er komin svona undir árið 2000 í frásögninni, en hvernig tæknin samt fer að breyta hlutunum svo mikið. Já. Eins og skilur, mæta vel. Þetta er hérna mikil stúdía og meira en að segja það koma þessu öllu fyrir í þessum þríleik og voru spennandi að sjá hvað gerist í þriðja bindinu þegar það kemur. Já, ég vona andvökunna verði ekki of marga svo að endurinn breytist endalaust. Endalaust, og ertu farin að sjá fyrir þér hvenær þriðja og síðasta bindið kemur út? Já, markmiðið var að því ég gerði þetta ekki 30 að vera það búin að þessu fyrir 60. Já. Og það er ekkert ofsalega mörg ár í það. Nei. Og á næsta ári, 17. júní, þá verði ég 40 ára stúdent og þetta er gott að vera búið með þriðju bókina þá. Já. Og vera komið með þá þennan MA3-leik sem að vísu hættur að tengjast menntaskólanum beint. Þetta persónurnar eru farnar út kvipin og kvapin. Já. En samt eiga þessar rætur að hittast og það eru bönd sem ná til Emma. Já, það er svona það sem bindur þetta saman. Já, og reyndar er eitthvað að fólkinu verið að vinna þarna líka. Gengur aftur sem kennarar og vinna á bókasafninu. Já. Alveg tilvílun að ég skuli vinna þarna sjálfur. Já, það tengist þess ekki neitt náttúrulega. Margar tilvílanir. Já. Þetta var hvernig fyrir þá sem að sitja heima áhuga sem eru langar til þess að lesa, hvar geta þær orðið sér út eintök? Jú, pennin okkar selur hérna eintök og svo ég svona beint af bíli eins og er í tísku. Já. Alveg svona gæðavottað og handskrifað. Þannig að fólk getur annað skellt sér í Eymundsson eða haft samband beint við skáldsögubóndan. Já, eða vill fá svona svolítið létt geggjaðan lestur. Já. Þetta eru frekar stuttabækur, stuttir kaflar. Og sjálfstöðar er best líka að ég myndi lesa þetta upp sem hljóðbók því að hljóðbækurnar eru greinilega komnar í tísku og margir sem vilja bara hlusta en ekki lesa. Það hlýtur að koma því áður en fyrir vari. Þegar allavega þegar þríleikurinn er klár þá verða hljóta að koma hljóðbækur líka. Já, ég var að bjóðast til að koma bara heim til fólks og lesa upp. En svo sá ég að teka 5 klukkutíma að lesa eina bók. Gæti orðið svolítið langdregin heimsókn. Færi svolítið mörg kvöld í það. Já, einmitt. Þannig að þetta við hvetjum bara alla til þess að verða sér út eintök og ég hlakka mikið til þegar að þriðja og síðasta bókin kemur út. Og svo þetta smásagan að lesa smásöguna í tímariti Máls og menningar. Það er bara margt að gerast og þakka ég kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja mér og okkur frá þessu öllu saman. Mín var ánægð. Og bara gangi þér vel með þriðja bindið. Takk.